Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Burmese and English Language School for Rohingya YouTube channel ottún aziya onorár muúntun uggúa ar lesson loiyóre házir óiyi hás gorí. Ibá óilde simple present tense. Yáni añára simple ehódin hotá hoói, ziín niki añárattún agottú uán buzá foré de ki, ziyán niki añí dari mari diyí yían diya. Simple present tense hoóde ibá ki? Buijjó né? Añára fottí din ekkán códor aní ekkán ham gorí de, híndilla ekkán yala gorí de yían. Códor aní ekkán ham gorí. Zeén niki añí hotá hoói, añí faní hái, buijjó né? Iín ekkán simple, buijjó né? Toi yíanolla bóli añára tense ibáre estemal goijjúm, simple present tense ibáre estemal goijjúm. Te añára eçé tin dhoilla gorí de simple present tense ore de estemal gorí bóli dahái di. Uggúa di de, uggúa hoibó de añí de asé gorí, ar uggúa mazé hoibó de añí nogorí, ar uggúa mazé hoibó de añí gorí né ki endilla hoi tin dhoilla hotá hoibó, Rohingya hotár mazé hoibó de tikiriya. Toi añára first to last foijjonto saiyúm, yar agor zuún niki añí tense or babote video banaiyí, híin no fon de tikiriya, híinoré onorá tuailon, ar añí description box ot mari diyum, onorá uún tuai faribán. Toi duk gorí de asé, onorálla ki gorá hoijjé, gór banai banai diya hoijjé, kiyá no hoibó de lekár kalar iín de asé falta fela hoijjé, bout ham gorá hoijjé, buijjó né? Tóile añára tense ore de asé cúru gorí. Te añára simple present tense or mazé foila cúrut mazé añára uggúa fori. Hé hísabe I hoóde uggúa ki? I hoóde ibá ki ze? Uggúa subject. I hoóde ibá ki ze? Endilla óile uggúa subject. I subject, kintu I hoóde ibá subject óileyo, ibá ki personal pronoun naki third person, third person personal pronoun? Ki ibá? Accá, comment ot lekó zano de tikili. Mane, toi pronoun, personal pronoun iriya. Toi accá, thík asé, cúru gorí añára. I lla ki estemal goijjí añára? I, we, you, you, they. Ére I hoóde añí nizolla estemal gorí. You hoóde tuñí, we hoóde añára. We hoóde añára. You hoóde uggúa you estemal goré tuáñlla bóli, ar uggúa you estemal goré tuáñralla bóli óre. Tuáñra duizonolla. They mani ítara. Hé hísabe iyóntun I speak. Añí ki gorí? Hotá hoói otóba. Añí ki gorí de? Hotá hoói. We speak. Añára hotá hoói. You speak. Tuñí hotá hoó. You speak. Óile ki hoó? Tuáñra hotá hoó. They speak. Ítara hotá hoó. Iín óilde, ibá uggúa kiyá, eçé diba niki they diyé híba óilde, they diba asé híba óilde kiyá hoitó gele third person, third person, buijjó né? Third person plural iriya, buijjó né? Toi añára hé hísabe iín no sair, añára age iyóntun simple present tense or mazé asé hondilla hondilla, mani ki positive, negative, interrogative, ótto eniya. Iínoré saiyúm, tóile añára sai hísabe. Añára ibálla hondilla estemal goijjí hísabe, I, we, you, you, they, iínolla, óde I speak, we speak, you speak, you speak, they speak, endilla hoi estemal goijjí no? Yián ekkán simple goré de ham. Masalan, añí hotá hoói, endilla hoói dile, añára hotá hoói, tuñí hotá hoó, tuáñra hotá hoó, ítara hotá hoó, yián ekkán simple hotá yián. Ehóno hoóle ítara hotá yián. Yiánolla híbare simple present tense buli hoó zar. Te ar motto areggúa asé de ki hoitó gele she, he, it, Rohim, Kamal. Hé hísabe añára di de ehón she speaks. Speak or mazé S asé no ze, she speaks. Ibá ki hoó ze? Hotá hoó. Ibá ki hoó? Hotá hoó. He speak, íte hotá hoó. It speak, yíane hotá hoó. It hoó de ibá non-living thing. Mane ziya? Non-living things, toi it speak, yíane hotá hoó. Rohim speak, Rohime hotá hoó. Kamal speak, Kamale hotá hoó. Accá, yián ekkán simple hotá yián. Toi yiánor mazé añára endilla kala speak or mazé S ká line né, endilla kala hotá zano. Añí inor babote yar age video uggúa upload goijjí, onora híba no son de gele hás gorí sai faren. Añí description box ot onora di diyum, buijjó né? Yar fore añára hé hísabe ehón zaiyum de, añí hotá no hoói, negative or uzu zaiyum. Ki or uzu zaiyum de? Negative or uzu zaiyum. E part buijjó? No buzón de gele comment or mazé, honó uggúa no buzón de gele comment ot lekí fusár gorí fariba. Noóile, iyóntu hoóir sá de, hondilla gorí diyé iyóntu, ei hísabe. Hondilla hoitó gele, you do not speak. You do not speak. You do not speak. Ibá do, D O, do diya, do, N O T, not, do not speak ibáre. You do not speak. I do not speak, we do not speak, you do not speak, they do not speak. Endilla ekkán hotá, I do not speak, añí hotá no hoói, we do not speak, añára hotá no hoói, you do not speak, tuñí hotá no hoó, you do not speak, tuáñra hotá no hoó, they do not speak, ítara hotá no hoó. Ibá ki? Hísabe negative. Positive and negative. Positive edde negative, yián honó ekkán hotá gorí diyan, no gorí diyan. Ite hoór de añí hotá no hoói, yián uggúa asé ki yián ekkán, ítar ki óit fare? Wrong óit fare. Toi yián ólla negative ot asé, endilla gorí ot asé, negative bafo gorá zaibo. Amottú enor mazé uggúa añí lekí só tolottú no. Híbar zibá niki he, she, it, Rohim, Kamal lekí ere. He does not, does not ore añí doesn't, he doesn't speak, speak or mazé s no dibo, buijjó né? He doesn't speak, she doesn't speak, it doesn't speak, Rohim doesn't speak, Kamal doesn't speak. Mane space loi añáttu space uggúa, speak uggúa. Ibá speak, S E, S P E A K, speak, speak. S P, S P, ki matibo de? S P A K, speak, speak. Mane endilla hoi abas nolibo no de. Toi iyottún ki hoi hísabe? Ibá ite hotá no hoó, ibá hotá no hoó, yíane hotá no hoó, mane Rohim hotá no hoó, Kamal hotá no hoó, endilla hoi estemal goijjí. Añára ibáre zodi sual gorí dóiti gele, hondilla gorí goijjum hoité gele, do I speak? Añí iyottún dahái di dira, saiya tir mari mari, do I speak? Mane, do we speak? Do you speak? Do you speak? Do they speak? Endilla hoi hoi diya. Do I speak? Añí hotá hoó niki? Do we speak? Añára hotá hoó niki? Do you speak? Tuñí hotá hoó niki? Mane, do you speak? Tuáñra hotá hoó niki? Mane, do they speak? Ítara hotá hoó niki? Endilla hoi añí ki goijjí? Sual goijjí. Mane, mesal, añí hotá hoó niki? Añára hotá hoó niki? Endilla ya. Endilla hoi rakkeda hotá hoi diya na. Ibáre añáttu sual gora foribó dóiti gele, sual gora foribó dóiti gele, Allahu Akbar, ete nuaribó. Accá, sual gora foribó dóiti gele, areggúa video mazé goijjum yián. Toi eggúa hondilla hoité gele, añí gorí niki, añára hoó niki, añára dóri niki, endilla ya. Buijjó né? Toi hé hísabe añára tir mari mari, añí onoráre ere dahái diyum, toi onorá tirottú saiyon. Do I speak? Do we speak? Do you speak? Do you speak? Do they speak? Ene, añáttu añára lamar façat aiyé, ziyán ólidda leká dara yían ota. Hé hísabe ólidda mazé saiyum. Does he speak? Speak or mazé s diya zagói no? Accá, thík asé. Does he speak? Does he speak? Does it speak? Does Rohim speak? Does Kamal speak? Endilla hísabe ki hoiyé de? Ite hotá hoó niki? Ibá hotá hoó niki? Yíane hotá hoó niki? Kamale hotá hoó niki? Rohime hotá hoó niki? Endilla gorí dase diya diya, buzai diya, buijjó né? Toi añára acá gorí añára ki buijjí? Ei hísabe simple present tense hoó de ibá hás gorí hondilla estemal gorí diyan. For example, tuñí ziyán niki simple hámaka hámica gorát táke de endilla ekkán normal ham. Mesal, I get up early. Yegua to yegua de sometimes, sometimes endilla atikka atikka o uçí diriya. Mesal, hondilla hoité gele, tuñí ekkán endilla hotá hoiya, I eat banana, buijjó niya? Yegua óilde subject, subject óilde I, verb óilde eat, tarfore de asé object óilde ki hísabe? Banana. Hé hísabe I eat, añí hái, uggúa de asé banana, añí uggúa kala hái, yián ekkán simple hotá ya. Simple hotár ki goijjé de, tará estemal goijjé de. Te hé hísabe simple hotá, simple hotá zedin niki añára fottí din present life or mazé yían gorí, inore ki estemal goríbo? Simple present tense buli hoibo. Toi simple present tense or mazé añára tin dhoilla gorí onorare dahái, mumkin areggúa video r mazé onorare, zibá niki sual gora fore, sual gora, ibár mazé, ibá nizore nize hoiyé de. Añí hotá hoó niki, añára hotá hoó niki, endilla hoiyé de. Añí hotá hoói, ek motto hoiyé de. Ar motto hoó de añí hotá no hoói. Ar motto hoó de añí hotá hoói niki, endilla hoiyé de, tin dhoilla gorí dahái zano. Ar motto, areggúa video r mazé añí onorallai sual keéngorí, sual sual loi házir óiyum, hás gorí cóñço yíanollai buli añí eçé añí di fari. Ar whiteboard, whiteboard lekí dóti gele dahá no yíanollai, buijjó né? Toi assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.